An céadúir a bhacha mé Sinéad O'Connor, bhí mar thusam le clí a deach mo bháthair, agus an céadúir eile tháinig an bhean óg seo ar an teilifís a cas de lein an de cobra. Agus íochtúir mé tá sí seo dochreite. Ní acha mé a lehéad riamh hana, agus tá mé tá sí seo a ggóil áiteach an bhean seo. Sílim gur géadal síos chas sí an chuid putógaí. Nus íons na hóránís fearr, seanóis, blues, jazz, ein cheann acu sin. Bín an crí agus tánam san órán. Agus bhí glór díomhairecha níl sam cabhúir sí ach bhí sé iontach fiú nar dára sé runnam léanta. Bhí sé fós iontach. Leicester Street galore rudí san tíir seo agus san ceol agus san cáil agus nímach muint an an ceol bhfuil mu dhéanamh a dhéanamh gan í féin. Tá Laoch mór cáil a gain camerará agus bhí an tunchareice ar machchad ceol hain ó híomh an stíl a bhí aice bhí sé an simúl. Bhí sí an cinál stíl seanós sin a nasca le rud a bhí nua amsere agus tugann sé sin inspiráid som hain ó híomh machchad ceol hain agus go bhfuil fí le headíana. Go bhrá is sórt luochaí, bhfuil said. Agus mair an chuimre sin cha máile sé ceol ar nói ach bhí gára dan. Agus tháinig sé sin ar fad an írin is sin agus é tunrachas ach bhí sé íhan ar fad. Ba daoine géisteach lena cuid ceol go brách.